Mapu mai ai e whiau, ma tiu te masani o le nei fo yasu. Si o tātou awe le whaafitai, le whaamanu ma le whaanetanga i le atua. O wau le masino lo nā lofa molo nā ngā le lei ai tātou. Tātou tāpua i atu i le atua. Wau whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whāua. Si o tātou tātou. Le ali ielo mātou atua. O lau o fio lava o le alofa. Ma le alofa muti vale. O mapu mai lau atunu i whiau mga aluega. O tiu te masani ma so se lava singa sa whenga iai mai mātou i le neifo yasu. Si o mātou abatu whātasi le viinga ma le whaafitai i lau fio. E pangalea le ali ie. E ngao ma mātitiba whalea nganga i mātou. Le ala leo le mātou mua i wala au. Mātou whaolo ma watu. Se e Afia mai. Afia mai ai ala i lau lava nganga pa ia. Se e papatiso ino mātou tangata tāpua. E o mātou whaia le nei tāpua inga i le awa ma le mi ngāo e te tauai. Mai iu mea uma i lau lava vi inga. O no Yesu lo mātou wali ma lo mātou whaola o mātou tatalo atuai nei. Amen. La tātou vivi atu i le atua i lona vi inga se lau alu sifuru. Se lau alu sifuru le pese o le a tātou pese ai nei. Senhor,
filifilia mo i tātou i le nei foi i Afiafi. Tu sai man whasinoala le ka le sia o ao. Le tusi o leo, ma ua mai lea le whenga inga tuai. Pero whetau i saialon ma tāu koe 5 ma le tolu. Ao whai mua se ia whangata mai le foi koe ono. I saialon ma tāu koe 5 ma le tolu. O te whaitauina mai le foi mua se ia whangata mai i le foi koe ono. Whaafonga maia o nisi nei o Afiafi ia le tātou tua. O ai ea wa tali tonu mai na mātou upo e tau longolongo atu. Wa whaalia ia te aile a ao lele. Na tupu ai o ia e pei o se tā tupu i o na luma. E pei o le pungai i le nuna mati. E le au le lei pe la le lei o ia. A tātou wa ai ia te ia le iso na mata mōwhie. Ina ia tātou mana na o ai ia te ia. Wa ino sia matu la fwa ina o ia e tangata. O le tangata whanoa noa. Ua māsani fua i maleti ngā. E peise i wa alo ese mata ia te ia. Ua ino sia o ia. Ma ua tātou le mana tua lava o ia. E moni, wana tau wawe o tātou ti ngā. Mana tau wawe o tātou whanoa noa. A ua tātou manatu o ia ua taia. Ua whasia e le atua, ma ua whati ngā ia. A ua manua o ia ona o tātou so le tūla whono. Ua momomo o ia ona o tātou ua mi o leanga. O lea o inga e while mua i tātou. Sai ona lunga lea. O ona whalawa lawa fo. Ua mālolo ai tātou. O i tātou uma o se i tātou e pei o māmoe. Ua taitasi ma whaasanga i lona labala. A ua whao o ia te ia e lea li i lea mi o leanga o i tātou uma. Pamanuia mai lea tua le whaitawina o Afiafi ia. Pe fui o tau whaafonga mo mātou whaalongolongo i ele nei Afiafi. E tu mau ia te ia lona lava vi. Nei se iau e le whaababau lau. Amen. O le launga e sofa mamalo le tua tolu taspa ia le tua le tamale alo. Ma le angana sa. Amen. Mawal matua le launga le nei Afiafi mai le tusi sau tātou whaitawina. Le perfeto Isaia. Alo le matau koe 5 ma le tolu. O filifilia whai o koe 5 e whai mamatua. O te toi whaitawina. A ua manua o ia ona o tātou so le tūla whono. Ua mumomo o ia ona o tātou a mi o lea. O lea o inga e while muai tātou sa i ona lunga lea. O ona whaalawa fo. Ua mālolo ai tātou. O lea utua mawhauwhaunga e pe foi o na toto mai le whasinoala le ka le sia wao le tusi leo. O lo whapea mai. O ona manua. Ua mālolo ai tātou. O ona manua. Ua mālolo ai tātou. By his wounds, we are healed. E lea toi tau whamatalaina. Le sailinga māloa nei tua awa whailangi, le fō launga le tātou atunu. Na masaa le totu, mānua nua o lātou tino. O le whaau ua, ma le tele o mau whaasalanga ese, na whea ngai mai lātou. O le loto ma le mafuanga na whai ai. O le toto masaa ma le loi matamalingi o nei tua. O le soi fua o fuina wasa sa o tonga o sa moa mo na tangata. O le ngā luenga whitale sa whea ngai mai lato. Lea wafu ai ono tātou maua. Le sa o tonga e ala le tātou mā Lotu totas. E tai fōlinga whapena, le ata lea bali mai al perfeto Isaia ina natusi il mata upu le sa tātou whaitau i ele ni Afiafi. Peita. O le valo anga le perfeto Isaia, e le whaale tino. E whaale ngama. O tala wha mau matus tu singa o le perfeto Isaia. Wa langa hai manatu malangona o nisi o le au poto le tuspa ia malatu whapea mai. O le tusi lewa ia o Isaia. O lo oto mai ai ma wha i loa mai ai. O Yesu ai. O ia o le perenisi o le filemu. O le valo anga le perfeto. E fōlinga mai e tau tolu o le seuma.
O le walo ia ina o le malaia o le ao ia ile nuku o le atua malo na whaatafuna ina. A o le walo ia ina o le manuia atali o lo muli muli mai ai. O le mesia o le afio mai. O ia le nae na te suia atoa le Israelu tuai a vea mai Jerusalem fo. A se moe moe iti ma se tātupu sa tau pula pula. Na tatoe mai le la au o wha umatia e le malaia. E pe o na whaatu saina ia i saia le nuku o le tua malo na whaatafuna ina. O lo na ngafa le nā i la le tino. Pa mai a i saia. E le iso na mata mo fie. E le aiso na la le lei. E le au le lei fo yo ia e mana nao ia i tangata. O mai leo lutala no ta upu le sa tātou whaitau ia. O pua ngā o le mesia. O lona winga pe a whamata lei. O ia o se au na e fio mai e mawhatia. O se au na e whanoa noa. O se au na e tinga ina. O se au na e inosia ma amusia e tangata. A se tupu na manatu le toa tele o tangata. E a fio mai lona malosi whawhitawhita. E tie o ia e le kariota. Ma le tao e lona lima. Ma le tarita. Pei tai o la monama manatu o le tangata. E leo le finangalo leo le atua. Awa le finangalo le atua e le whaale tino e whaale angana. O le finangalo le atua e la maina na ono isa ia tala yatu. Tala yatu, le tala le lei, o le mesia o le afia mai. O le whaola tanga mo tangata uma. E te tau foi i tangata uma o na salamo, ia lātou wanga salama foi i le atua. E le whai mo fia ngā luenga le perfecta. Sau tā sa wha ofi ngata i la ngona ma manatu o tangata ua maa o lātou lotu. O whapongi sa ina no lātou wa ai o no le maa losi o le angasala. O tutuli foi le whaalongo e le tala le leia le atua malo ne whaali mai. A mai a le ua i foi upo le mata upo lea, sa tātou whaitau hinu. O ai. O ai e tali tonu mai la mātou upo e tau longo atu. Tasi le whawhita au ni sa whea ngai ma le au nā le atua. O le talai atu ma le whailo atu o le fia mai o le mesia e le tali tonu. E le i whai ngō fia o na talia e tangata le fia mai o le atua e le lelolangi e ala i lo nā le pele o Yesu Kiriso. Samu ai, wao mai le perfeta o Isaia mo i tātou le nei foi Afiafi. Ia tō whawhama o tātou mo moe le nei pō. Ma mana tūnatu i lo nā lofa sili ese. O le alofa lava leo le atua mo oe mau mai tātou uma. O tātou iai le vai tau o le leni. O le vai tau o le anga atu o le mesia lea na walu ia i Isaia i ona pōpuanga. O peise i o se maa moe o ia o taitai i awhasia. O peise i o se tangata ua taia mo ua tū lafua ina i le atua. Ai le ai. O le alo pele e toa tasi o le atua na wina mai e tongi ola oe maa mai tatu uma. Samu ai, o le whiau o le tala le lei. Ala maia, ia popula o tātou mata whaale anganga. Ta tala lau whaafafonga ma lau foi whaalongo e le tuitui mai o le mesia mo i tātou. E ila waina e leiva aia o tātou mata o lona whaasautu roina, a toa mo na puapuanga. Ai a tatala le whaitotoa o tātou loto i ate ia. O na vai tino alea i lona whaali mai mo i tātou. O le ola masa o salo foi ma le ola le tarito. Le alawana sa sofa e le ali o Yesu Kiriso, i lana whatalinga se tasi o na so mai e whapeai. Amu ia i lātou. Amu ia i lātou e le vai mai. E talitonu mai, ma whātua tua mai pēr. Awa o le whātua tua, o le whālangolango lea i mea o whāmoe moe iai. O le mautinoa lea o mea e leo haia. Samu ai, ia tātou salamone i loa, manua maua lo tātou wakanua. Talia Yesu e vea mali ma whaola i o tātou loto manganga. E whaola i nai tātou. Awa o manua o ia o na wā tātou so le tū la whanu. Ua momomo ia o na wā tātou ang sala. O ia la valea o le mesia na wālo ia.
Pea tātou whaamai o na puapuanga. O ia lava lea na whetalai. Ua whai le nei mo oe. Mo a. Mo i tātou u malava. O le whaamaoni le nā o le alofa o le atua mo i tātou. Ia wina mai elo nā lo pele e tō tasi i le lalolanga. Ina ia le whano se tasi e whātua tua i ate ia. A ia maua ia le ola e whaababau. Ono Iesu. Amen. O tātou tāu sanga. Tālo le whaafitai. Whātu e senga. Ule nisi o tātou nā. O la tātou wifu te tālo e le tua sinsili e sero mātou tama. O le o le vi inga, le wha manu mo le whanetanga. O no lau te inga ma lau tau singa e no mātou ula e le mawai. Sa ta ape lau whanau whātou tua i wheau, o whaiwa matiu te ona ne yasu. Pa moe ese, ai mai se foi o nai whanau i a lātou wa honga. Mau tinoa na iai mu whakalawe o no tupu. Au lau fio na e te tai manuia, e soi fua maneolo lo watunu. Ia fuanga leo le langa o le whaafitai. Whaafitai le soi fua maneola. O mātou maua pēa e whātinoe a mātou kūrenga, ma mātou whea. E lo whapea whoi la e anga le mai no te maua ainga i lāre tino, mā whauwhaunga le ngāna. Whapea whoi ona o tā leni, ma anga waa we whoi na e tua i e tangata. E whātino ai o manao o tangata lava ia. E au mai le sui fua ma leola e vi e nau fiu. Au teita maa wā mātou te kai tonu, e iei fua nisi o te maa matina. O nai whanau o i leo mātou tōre malos, ai mātou te teto, o iei lo mana wha malu loia e lato. Pāwetai tō whinga, ma le wala wina, e au wauna ai e tau tua o mātou nuku, tau tua ainga, ma le malo, e ala o wheau ma le Talaoalii. Pāptai e wai o lava i o mātou tau pamau ma lau fio i le telo te, ai o lo e mātou tua mai pēr. Pāptai e au a fionga pa ia, o mātou whaalongo ai, a o mai ia mātou lo lava fina ngalo lofa. O whai lava lea masuri o mātou wai, ma le māmu a lama o mātou wai. Pāpetai lo o ngana whaia o lo mātou visoso a nisiri, a o le siri o le mātou whawhetai. O Iesu malona soi fua no fua ato toi na mai mo i mātou. O le tāu langa lava i tasi, tai awhe na e tāu. Ia māngalo i mātou le whanau masanga. E tū mau i awa fio le inga e whaababau. Pangalo ma lea le li e. O loa lofa ua tele na wā. Ai o mātou tali pēr le telo taimu. I mea le tusa mo lo sila mai. Mātou te tau tino atu. Mātou lava le whanau masau. A mangalo lo mātou le whamaoni. Ai maise lama i tūte o e stofia i mātou. E tau tua ma au au nai lawa fi. A mangalo lo mātou wawhena iai ma mātou uso ata mata. A wai tele taimi e manu malo e ti apolo. Mātou le whaia lo whina ngalo e ala e le wha maa aloha. O
mua pea o mātou fia tau I masui, ma lo mātou manatu whapito. O le vāfoi mātou malau fio, o whātumutumu I o lawa, la mātou au o nanga I le tele o tei. Lea li e, lo mātou ta mā, e lei se mea e lilo I lau sila whanga. E au foi I mawhawhonga o mātou lotu, e te sila fia leo. Lea roto e leo roa tunu. Mai lava e o tai se I o lava I se wau pito I titi. Ona I tofu lava I mātou mo whale to. Ave ia le totu pa ia o Iesu ke liso. Ina ia furu ai ma whama maina ai o mātou pa leo ma o mātou o salauma. Wana o lau fio mātou te manui ai. Whamanuia I se o mātou atunu o Samoa o mātou tofi mai lau fio. Whamanuia I o tai whale kalesi. O tai whale manu. Ia maolo lātou mālosi I tino. Sili la le ngā. Maua le fia ngā rua whatasi, le e to ia I lātou umai le ngā o lau fia. Le e whaia me sili e lia I lau fia. Ao se manuia mo tangata rote. Pa manuia e le whiau ma le tala le leia lau kare sia I tutonu se o mātou o tunu. Manuia foi e kare sia o au. Ai mai se o nisi o komiti o whea ngai mai whono tanga. Ia maua ni manatu, mala ngono le lei a wale ati na ina o lau whea, malau tala le. Manuia e ngai ta māma ti nā mātu. La tau o tau pula le lai e oso I fua. Ia iai le ngana Io ia I lato. Wainuiomata lato whautua. O nisi o whea ngai ma mai o le tino. O na o lawa whio lava o le fo masini. E māro o ai e o mai ma tinga ina. E mana tua ina mātou te talo. Tāma whanau o si o mātou e kālesia ma Samoa. O loo salalau I tu e fia o le rara. Manuia lau fio I tiu te mawhaiwa ese, pēr ngai mai lato. O le ngate saini ngā manuia, ai mai se ari tau puina o lau whiau, o lau ngāpana. Mātou tu fua I la tau tālo, nis fua I whea ngai ma whanau roanga, o no lau māla au pai, wha mai se, ma wha mawhana whana lau. Manuia I lau whanua o Samoa. O alawa tau mwhainga ese, a wale manuia lau tele o tanata. Ia ngane lei lau fio mai whatau. O mātou tātou longa ia. Whatasi ai me tanu lilo o tanata lawa ia. O ofo I hatu, o le whatu tua. Whai o pe I ailo o whinanga ai aua o mātou. O le mātou wāla au lea, e alo lava I ai Iesu ke liso, o le mātou li ma le mātou whao. Amen. A tātou iwi atu I le atua I lona vininga se lau tolu se furu tolu. Se lau tolu se furu tolu pesa le a tātou toi pesa I nei. Sauniga
A le manuia foi ma le file mu o la o fio le tu le tama. Le lo fasili ese o le matu o li faola o Yesu Keriso. Ma le mafutanga le motusia mo lo lava nga pa ia na ia tu mau mai le o matu lunga. Lunga sa mo atoa ma le lalolangi atoa nei se ia o le fa babau la. Amen.